Enjâ' ustad sè ka'amma, Kèyaè, sè biyasa ngokoman rèd-morèd. Kèng sènga' kabâlâ, Kè. Mon pas ètangalè ghulâ ngokom morèd, tok-tok cèthagghâ kalowar blikèr bi' ghulâ. Astaghfirullahal'adzim. Terros dâ' remma jiwa, Cong? Terros terrang bhâi, Kèyaè. Sè nomer sèttong, èngghi paènga'aghi ka ru-ghuru sè biyasa ngokoman morèd. Èngghi sè nomer duwâ', ghulâ ngamètaghi na'-ana'. Mon bâ'na ngamètaghi, Cong, berarti bâ'na rèya pernah masalahaghi. Èngghi, Kèyaè. Dhimèn abdhina masra'aghi. Iyâ, bâ'na mon pernah masra'aghi, berarti bâ'na pasra. Pasra ka atoran sè bâdâ è madrasah. Madrasah rèya andi' atoran. Andi' atoran sè mèngèka. Baik atoran ka ghuru otabâ atoran ka rèd-morèd. Morèd alanggar. Morèd èokom, berarti rowa alanggar ka peraturan. Ustad atindak, berarti rowa patuh ka atoran. Iyâ, mon ana'na bâ'na tandhâ ka atoran, iyâ, masakola bâlâ, Cong. Padung tèdungan è maromana. Mon kacangkèng, dina ka sakola. Engko' rè monga ka bâ'na. Buru satèya. Bâ'na ta' kerja ka madrasah dinna'. Jhâ' rèng bâ'na alumni dinna'. Bân polè, Cong. Ru-ghuru è dinna' rèya adidik rèd-morèd bânnè alako. Ta' èghâji. Tapè apa bentuk pengabdian mereka ka madrasah dinna'? Dhâddhi, mongghu masalah jârèya. Cè' rajâna, Cong. Mon bâdâ morèd lè-ollè jhâ' langsung bâddhâ. Kèr-pèkkèr ghâllu. Bhender jhâ' sè èghibâ. Mon satèya kabiya'an rèng towa rèya, lè-ollèna ana' langsung bâddhâ. Ta' kèr-pèkkèr ghâllu. Mon pas nga' jârèya, berarti na'-ngana'è. Tinggal na'-ngana'è sè kemma, sè kemma ana', sè kemma eppa'. Maka dhâri jârèya, pèkkèr lo bhender apa lopot. Bârâmma tolos sè ngamèta'aghi. Dhâddhi mon nga' ghânèka, èpasakola'a polè ana'na ghulâ. Mon malanggar ka paraturan, paghutthok cèthagghâ ma' kalowar bâlât, Kèyaè.